Inclusion sabong atuhan fu alas makomit den product na wan perspari sani. Bika dat e draag bij na agro-economia fasi. En disi mi wan chaka fesi tak un konanga voorstel fu fa atap wan duurzaam fasi. Un kalos a probleem op taki desma di ekis financieel bijstand fu gralanti sabong fu sosafo. Tak de kise alamung taki continuïteit dena ini. Ook de ungacha efficiëntie na wan makkelijk fasi fauka monitoring. Hij draagt ook toe bij voor verminder a ongelijkheid. En disi bikaya jisma a occasie voor kan gebruiken bepaalde producten en ook toe voor zelf kan bepalen van de kan regel sobong van de kan ontwikkeling gomorra fara. Zo lek ik sempre gralanti e sorgu tak bepaalde producten een keer uit giraal en in disi den bang e draagt bij naar bepaalde betaalproducten en binnen is sorgu taki a infrastructuur die van nodig in het disi e komoro betre. So fasi desma kan gotap moro voor presi nanga abetal pas die de abi. Dat o sorgu tak dem tien ondernemers, de marktventers voornamelijk, de hosselaars, a ijsman, like ik sempre, a umasma desert ijs, tak ook te denken op een bankrekening in attende kong. Zij rembek met taki intendi e kong, de bezig is zet want to netwerk kong. Alle de locaties we zet strategisch fascinono de voor dape administratief pisi o kon start. Efi apong betaalrekening. Dat a boom voor voordeel. En mi no denk dat moest konde wan vrede tak belastingdienst o konai baka. Sowieso in pai belasting. Maar mi denk taki a voordeel fuka apwang betaalrekening. Funamku if you know op chin hosselaar was masang edu ip chin business. Dat na funamku teken shi sana de inkomsten die je kiesie, na je uitgaven. En dat ik kan kiezen funamku te idee aangesloten aan een bangi. I apwang bangi rekening like exemple. Dat bangi ook to apamora betere beeld voor jou, sa ik kan permitteren schrijf je voornaam collecteren want ik wan lening like exemple. Wat je eigenlijk kan permitteren. En zo fasi bangi moram makriki de bereid voor je wan lening. If je kan sorry bijvoorbeeld, dat je jongens massa pai man gewoon op tijd maar boom kredietapport, sa ik kan sorry. Dat bangi de moro is bereid voor overweeg voor je wan lening. Dat was maar voor sambang in op nou enkele informatie. Is dat dan zeker een voordeel te je bankier en ook toe makkelijk je consument. Bika volgens mij wel een paar pinpas, maar soms de onderneming neem ik mogelijk. Stel dat was maar bijvoorbeeld ik kon krimi of zo. En ook toevallig sweetie if ik kan mijn money overgissen was maar. En zo lek ondernemer je zorgt dat je alle de inkomsten zijn je lassie. Taki dene las moro bika je moro okasi na des masa ekong do business na ngayu fu ka epai.